Dwóch skantrzonych byzrów ze Smantowa, cenechny Jusk i grebłetny Franck, ziele so z dnia na dzień. Bele bezwarczny i bezjarbłetny. Procesa nie imele, bo od grandy roby te kłenie zdechają. Strachu i detków nie miele nigde. Kradac, prawdac nie krydele, ale cos brekłewny głesa łebziorgele. Zjestkły dywa i memka, a ruch na nosle płetatkły i bracinach. Co dzień biwele w kartuzach i łechlele kumplów do wepitci. Cole mało nalezle tacich leleków, co i madele wepic, a nie roztyś do te belną płekrzyską. Tak wejsiet ima świat ranką. Ale gwesnygłe dnia nie nalezle ni ziódnygłe kumpla z młekrech strun, a na wepitkły ich cygnało. Coś tu robić, drapele są za ucha, ale i to za wiele nie pomłegło. Jaś na łestatku rzekł Jusk do Francka. Chcę ale soic na jednygłe, ale za co? To doch jakłe zbandze. I weśle do knajpę. Jusk wedrowu sznaps i pokrzyskał, tej piwłe, tej zys sznaps we wieldzich zydlach. Bele ju dost łówdzałciony, ciej kelner rzekł, płacec. Tej łeba i siukele po pustych tasiach, jaś Jusk rzekł, ciesto jem zawosił wzyć zdać się do domu, ale witerko je przejesa. Ale kelner złapał łebuch za kłelnierze i cile razy ich zabłycnął łepama do grepy, a tej wekaraś kłewu z knajpę. Na trapach kłepnął ich jeźbelno w sedzenica, tak że welejcele błyten jak strzył z łanka. Jusk zapłedniósł piersi i rzekł wesoło. Chłejo do chzarek gadusie, jakłe stobandze. Wsiedkłe i wsiądze, jakłe stobandze. Chcemy leso zaziec.